Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah. We thank Allah subhanahu wa ta'ala. Pane na manyo luzungu. Manyo luzungu. Na kale. Twebaza wekitiwa Allah subhanahu wa ta'ala achatukumye mu kwagala okusoma Qur'an ekitiibwa. Tumusaba Allah gituyigirize. Allahumma amin. Tumusaba gituwe tuberenga tugikolerako, tugisome, tugitegeere, tugikolereko. Allahumma amin. Tuyingire n'ebizibu. Tuyingire ebizibu, bino byo bizibu naye just wayo obudde uliriza bulungi, towuliza ng'olina kyokola. Kisegedde. Uliriza nga tolina kyokola. Kwata penyo n'ekitabo owandike nga bw'owuliriza. Pozinga awetagisa okupozinga. Present your work to my contact. My WhatsApp 0784165480. Tosobola kumala gasoma nga tebakuwuliriza. Nolowooza mposoma. Mukusoma tetuwuliriza buliriza nedda. Tuwuliriza ne tusoma ne tupresentinga waka waffe ow'omusomesa. Okategedde agambako. Kale tugenderaawo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Twingide bizibu naye just uliza bulungi. Naam. Subu, subu, sube, subu, sube, lima, hade, lima, hade, furi, mir, furi, mir, kuli, kul, kuli, kul. Kanzilem. Subu, sube, lima, hade, furi, mir, kuli, kul, an, ana, janjawuro, an, ana, shibe, lathu, tili, yun, nkudiyam, kul, an, ana, shibe, lathu, tili, yun, subu, sube, lima, hade, furi, mir, kuli, kul, an, ana, shibe, lathu, tili, yun. Are we together? Bam, saku, mim, lau, bam, saku, mim, lau, again. Lam alif, no lam alif. Lau, ude, li'a, lam inakasra. Atukanti li'a, li'i, liri, kudiam li'a, li'i, liri, lam ra. Bam, saku, mim, lau, ude, li'a, li'i, liri. Tukademu kano kukazibu muko. Tukademu. Subu, nsoma nga wawe wosoma. Tosika obsidisi musiramu. Obadde ki? Naam, soma. Soma sobera ku simu yo. Nsoma nga nawe wosoma. Subu, sube, lima, hade, furi, mir, kuli, kul, an, ana, shibe, lathu, tili, yun, bam, saku, mim, lau, ude, li'a, li'i, liri. Barekerawo. وبارك الله فيكم. جزاكم الله خيرا في الدنيا والآخر. بيبازانيو abakwata munsawo tebatugulira soda. Atayibaza abantu mbaka tuga nti man lam yashkuru nas la yashkuru Allah. Omuntu tasobola kwebaza abantu tasobola kwebaza Allah. Definitely. Kisegedde. So maybe barakallahu fikum. Jazakumullahu khairan fi dunya wal akhir. Muje tusomeye asaruna mu Uganda. Teri kwekwasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.